Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones, ding masisponsor king pamiparangal kang Santo Niño, Teresita David, Mirna Nakpil, Remedios Manalang, Oliver and Marilyn Torres. Pasalamat da ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Birthday thanksgiving da di Father Emil Giao, Johan Tumambing, at John Lawrence Samson. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo and Norma Pajardo, Nards Ablasa, Mario Supan, Bel Trinidad, at Lina Bonus. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Angelina Liklikan and medical team, Elison Di Macali. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Telesporo, Agapito, Jesus, Fernando, Enrica, Verna, Modesto, Pinong, Lita, Carl Erdian, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu. Anak ning Ibpa, keka iwangis mu kesa. I Jesus meging tau ya. Mibait at meragul ya. Ing anak pepailalam ya. San Jose at Birhen Maria. Ing kalugud-lugud ya. Arap ning Dios at ning tau, uliran yang kayanakan, karapat-dapat apusan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu. Anak ning Ibpa, keka iwangis mu kesa. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu. Anak ning Ibpa, keka iwangis mu kesa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. At Panaun na pu ning dimla, nya panaun ning sipun, kuku, lagnat. At mekisabe ya pu i Omicron, nya dangal la pu ring, parakal la pa deng mituturan kaniting surge, bayung surge nya pangadi taya ing balang metung, nanu la ring mituran na, ampo pa ring marakal tamung frontliners, sana e la mituturan ngan bang atin pung lingap ampong lingun kareng sablang pasyente. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding anggang kasalanan tamu, a manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ginu, ing kaburian mu ing dalan painturu king kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, atyu keka ing upayang mamatawad kasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sukat ming panaligan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu rin ing kekaming panalangin. Saupan mu keng makabalu king kekang kaburian, at ganap kaniti king mipnung tetagan at kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Migsaria la ring sablang manimuna ning Israel kang Samuel karin Rama. Ngara keya, "Matua na kayu, at e no man memuli kekayu ring anak yu. Tuldu kayung ari, ban mamuntukan kekami, antimo ing mararapat karing aliwang bansa." Dapot e ya matula i Samuel kanitang karelang kayaduanan, inya menalangin ya ing Ginu. Nganang mekibat ning Ginu kang Samuel, "Pakiramdaman mu ing sabla rang sasabian keka ring memalen, uling aliwa naman ika ing sasakwil da, nune aku ing sasakwil dang ari ra." Sinabi nang Samuel karing taung manyawad ari ing sablang sinabi na ning Ginu keya. Ngana karela, "Anti kanini ing gawa na ning maging ari yu? Gawa na lang sundalus na ring anak yu. Ding aliwa kareti, sake la karing karung panggera, ding aliwa naman, sake la karing kabayu, at ding aliwa, gawa na lang sundalus a maglakad para king pamakilaban. Gawa na lang opisyal da ring libung sundalus, ding aliwa, at gawa na lang opisyal da ring 50 sundalus, ding aliwa. Papanyarulan na la at papamupulan ring aliwa yung anak, at pagawa na lang sandata para king pamakilaban at para karing keyang karung panggera ring aliwa pa. Pagawa na lang pabanglu ring anak yung babai, papaglutuan na la, at gawa na lang panaderu. Kuanan na ing pekamasanting dang pupul ding kekayung asikan at tubasan a pitatamnan nang olibo, at ibie na iti karing keyang alipan. Kuanan na ing sekapulu king kekayung trigu at karing kekayung ubasan, at ibie na iti karing kekayung opisyal at karing keyang alipan. Kuanan na la ring alipan yung lalaki at babai, at ding pekamasanting dili karing baka yu at asno, at kaybat gamitan na la king keyang paobra. Kuanan na naman ing kapulung dake karing kekayung kawan, at maging alipan na kayu. Kanita e na kayu pakiramdaman ning Ginu king aldo saising kayu, uli na ning aring pinili yu. Dapot e na mu rin pekiramdaman ding tau i Samuel. Ngara keya, "Nanu pa man ing sabian mu, buri mi pa mu rin ing mikaari kaming mamuntukan kekami, bang maging kalupa ra kami ring aliwang bansa. Panimunan na kami ning ari mi, at ya ing atyu king mumuna neng makilaban kami." Pekiramdaman na ngan Samuel ing sablang sinabi da ring tau, at kaybat belita na iti king Ginu. Ngana ning Ginu kang Samuel, "Ibie mu ing aduan da, at tuldu kang maging ari da." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, o Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka. Ding mabibie king aslag ning kekang ganaka, uli mu magsaya la pati tingapun, layun da kang pupurian, uli ning kekang kayapan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami, magtagumpe kami, uling kaluguran mu kami. Ika Ginu ing memili king kekeng talapamingwa, ika ing migkalub king ari mi, o Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasias a pusu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ding mapilan a aldo, mibalik ya i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king iya atyu bale. Inya mitipun la ring tutung dakal a tau, sabian pa, e la mipagyu agyang tulid ning bale. Kabang aralan nong Jesus ding tau, detang ding metung a paralitikung bubuat da ring apat katau. E re alapit kang Jesus uli ning keraklan da ring tau. Inya bikbak ding bubung ning bale king tulid na. Inyang mekabusbus na lang pidalanan na, beba ring pagkeran a nung nu ya makakera ing paralitiku. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ko, mipatawaran la ring kasalanan mu." Ding mapilan a eskriba a pakalukluk karin, ngara king lub da, "Bakit makanyan ya sabian ing taung ini? Kalapastanganan king Dios yan, a. E wari ing Dios mung bukud ing malyaring mamatawad kasalanan?" Tambing nang balung Jesus ing atyu king pilubluban da, inya ngana karela, "Bakit mimisip kayung makanyan? Isanu ing mas mayan sabian king paralitiku? Mipatawaran la ring kasalanan mu? O ing sabian kaya, 'Talakad ka, idala me ing pagkeran mu, at saka ka lumakad. Patutuanan ku ngeni kekayu, king keti king yatu, ing Anak ning Tau, atin yang upayang mamatawad kasalanan. Ngana king paralitiko, talakad ka. Idala me ing kekang pagkeran at muli na ka. King akakit da ring sabla, tinalakad ya kanita muri ning paralitiko. Binuat ne ing kayang pagkeran at meko ya. Mengapamulala la ngan at migmulang minye kapurian king Dios. Ngarang sinabi, kapilan man e ta pa ikit ing anti kanini. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Medyo bawas na po yung mga nagsisimba, no? Kahit kahapon, nagmisa ako sa pinanggalingan kong parokya, Santo Niño, dahil nagpipista sila sa Sunday at siyempre pista ng Santo Niño is Sunday dito sa buong Pilipinas, no? Kaya yan, mayroong mga nobena, tayo ito'y paghahanda rin dito sa isa sa mga may pinakamalaking deboto sa debotas na Santo Niño. At yun nga po, kahapon, mas kokonti na yung mga nagsisimba, na sabi ni Father Pep, medyo nag-lay low din yung mga mass goers, no? Lalo na yung mga bata, wala na naman po sila, no? Eto, at medyo mas matindi yung surge ngayon, no? Mas matindi ang surge. Pero makakaraos din, na, at lilipas din yan, no? Tulad ni sa Delta, no? Last year, at magbabalik tayo ulit sa mababang mga numero. Dapat huwag tayong paghinaan ng loob, no? Tulad ng mga kaibigan nitong paralitiko dito, no? Problema nila, daming lumalapit sa Panginoon, di sila makalapit. Punong-puno yung bahay. So, hindi nila maidaan yung kaibigan nilang paralitiko para mailapit sa Panginoon. Pero hindi sila nagpatalo sa ganong sitwasyon. Hindi sila bumigay at sumuko. Gumawa sila ng paraan para mailapit sa Panginoon yung kaibigan nilang may sakit. Ayon sa kwento ni San Marcos, umakyat sila sa bubong ng bahay. At mukhang yung bahay, siguro hindi mga yero to, no? Baka iba yung bubong nila. Mga tiles yata to, eh, no? Ganyan sa mga Mediterranean. Tinanggal nilang isa-isa. At nung matanggal na, at kasya nang ibaba yung kaibigan nilang siguro nasa paghigaan, para silang, binaba nilang siguro nakatali yan, no? May tali. At eksaktong-eksakto, ano, sa pagbaba, no? Para siyang naka-crane, no? No, siguro mangang-manga yung mga tao habang bumababa yung pasyente. No? Bumababang ganun. Tapos, eksaktong-eksakto sa harapan ng Panginoon. Ang galing nila. Ito po yung kasabihan na kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. At sa isa pong taong nananampalataya, walang imposible. Sa isang sumasampalataya, maraming paraan para makalapit sa Panginoon. Walang makakaharang, walang pwedeng magkulong sa isang nananampalataya. Gagawa at gagawa ng paraan para makalapit, makadulog sa kanyang Panginoon. At ito nga po ang magandang aral sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Sana ganyan din tayo. Sa usaping pananampalataya, Dapat walang makakaharang sa atin para makalapit sa Panginoon. Kahit na itong pandemic, walang bagay, sitwasyon na pwedeng humarang sa atin. No? Kayo nga po dito, nagsisimba pa rin. No? Di ba kayo takot sa COVID? O kaya sa Omicron? No? Yung iba naman, kahit naman normal ang panahon, eh, walang time para magsimba, eh. Walang time para magdasal. Kasi marami silang dahilan. Pero sa isang taong nananampalataya, makakakita at makakita palagi ng pamamaraan para maipahayag niya ang kanyang pagmamahal sa Diyos. Walang makakaharang diyan. Siyempre, para sa atin po, ang pagsisimba, ang pagdarasal ay dapat isang part and parcel na ng pananampalataya. Ano, kaya pwede nating makita ang malalim na pananampalataya ng isang tao kahit sa ultimong ganyang pagsisimba at pagdarasal, no? At makikita rin natin yung hindi prayoridad nila ang Diyos sa kanilang kinikilos at gawa. Pero ito po yun para sa atin, ito yung pinapaalala sa atin ng Ebanghelyo, no? Sa ating pananampalataya, walang sino man, ano man ang pwedeng humarang sa atin para ating ipahayag ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Sa sino mang ayaw, maraming dahilan. Sa gusto, maraming pamamaraan. Amen. Amen. Ayun po yung ating idulog sa Panginoon ang ating lahat ng mga kahilingan. Tayong lahat na hindi nagpapatalo at nagpapaharang sa anumang sitwasyon para maipahayag natin ang ating pagmamahal, pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu, karing sablang komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing pamuntuk ding bansa, ban maging makabuklat la pilubluban king karelang kasuyuan at dapat, para king kakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para karing kayanakan, ban mibibie lang dakilang pamibiebie, agpang karing dalan ning Ginu, at e agpang karing pamamaralan na ning tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Para king kekatang komunidad, nung makananu tamung tinanggap mangasanting a bage-bage ibat king Dios, makanyan ta la naman sanang idake ring keyang kalam karing kapuspalad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi at ipagkalub ing aduan mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, italakad mi ing kekang kayarian kilub mi, at pagkaluban mu keng pusung masampat kikilala, ban keta atalastas mi ing kekang kaburian, at daptan itang kekang ikatula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu a daraun mi king kekang altar, pasulungan mu kami king kabanalan, at ipagkalub me ing aduan mi king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito, Modesto, at Pinong. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Ding mikakapatad, masia tamu pu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, "Iligtas mo kami, Panginoon." Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang, sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mu kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa, ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan da ring kekang sakramento. Saupan mu keng pasalamat keka kapamilatan ning pamibie-bie king tapat a pamanyuyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayari ning kapagmasusyan tamu, nya meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pu salamat. Mayap a oras, magandang araw, maraming salamat.